Hain hai lam sugo nor job to nai tonglai takuk ti bohusuna tin rong bagai hain hai kadal job notification ti faijak nor tabun nugun tong screen no o jaga apply khanja nor qualification busang nai salary busang mannai tai o jaga bu din chima apply khanja busang jot last date jaka obrok sang tabo notification details no kaisa kaisa jot no sugrobi sai malai ne nor nugun tong je notification kori family mokai airport authority of indian chimi official notification kori faijak je airport ni sagir khanja musang nai je airport ni job khanja musang nai nor obidana plan sim paisa jor naji jot nakuman details no kaisa kaisa kaham ke sugrobi saimana baga inke je notification ongkor fene mo notification ongkor man date kan nor nugui tongo 13 tarik Mei 2026 notification ongkori faijak official notification tai abon thik tolan nor nugui tong photo advertisement number bo jotno bro ora clear babe on notification no rijak abon photo nor nugui tong photo nor ni post ni bumong o post ni bum ke nor nugui tongo security scanner ni baga ni o jaga post faisa baja je freshers rok ba apply claim ne o jaga bo tai norok ne o jaga place tai posting norok bo jaga ngnai rok bro rika norok sakri mon pore norok ni dera dono klaimano kolkata klaimano bahike oro norok nugui tongo oro dera din bagai 17 te vacancy faija kolkata ni bagai 25 ta bahike norok nugui tongo partner ni bagai 37 ta o jaga vacancy faisa faija norok joto kaisa kaisa nugui tongo friends song o jaga no norok ni job posting klainai ke friends norok o jaga apply klaiman nai o jaga norok ni last date jaka omong ke 8 tarik June 2026 jate norok no apply klainan baganya last date re jaka ke friends obviously norok o date ni sai saka apply klainar di je airport ni job khanyam sangnai rok je interest tongnai rok ke friends o jaga norok apply khain thaka norok qualification bus nangnai ke norok or nugui tongo clear be no bro ri thaka norok o jaga graduation ungjak ke simise apply klaiman nai tai abo norok nugui tongo abon thik tolna 60% marks tene je pass angja graduation no obhai borok no apply kraimana general OBC EWS rong bagani saka boke tai jara ST AC candidate rok ga jaga 55% marks tene je pass angja norok simana ora apply kraimana borok oro notification bisite jotone clear bebe sairka norok ni qualification rong no tui bongka friends hain norok nugui tong piro jaga bo norok porimana ingna nangnai tai oro norok speaking English bangma nangnai tai Hindi tai abon pore norok nugui tong piro oro local language talk boman nangnai obhai rok no brogoro jotno saire kan nor nugui tong clear babe tai age limit no tei basaka norok ni umor koro 27 bosan sai bisingi manglang norok ni umor ni brogoro clear babe joton rijak notification no tai norok ni job profile norok nugui tongo oro joton kaisa kaisa norok ni kam rong tei brogoro jotno kaham ke saire jak Gabon tolan norok nugui tong free important details oro application fee no tei basaka jara general tai OBC category rok ga jaga 750 ta klainai bro application fee sanjaka obviously pema khainai obo norok nugui tongo online bising tei pay khai manai norok UPI net banking credit card obo haini bising tei norok online bising tei application fee pay khai manai tai jara ST SC EWS tai women candidate rok ga jaga extra klainai application fee bo sanjaka friends on obviously application fee bo pema klainai jara tongchini no bro je last year demane obon sai sakana norok pema klainai Abahainya brogo jaga joton rijak norok no nangkumani jota details no ka friends haina gui tong pira norok jaga bodin chimi apply khaiman chine ke nor nui tongo 18 tarik Mei ni simi o jaga apply krainan bagani date jaka already starting jak tai last date ke norok jaka 8 tarik June 2026 jartai ge je apply khanyam sanai de o date ni sai sakang no apply claim narak mannai tai abon thik tala sungnu tong pira selection procedure no tei saka norok jaga online bising tei application norok jotono oro submit ma khainai norok nugui tongo o jaga online bising tei nai apply khlainan bagai oro website website tei thangai norok apply khlaiman nai tei o jaga norok nugui piro hain norok noro nangkumani documents tam nangnai borok obon tei basaka norok nugui tongo matriculation higher secondary ni certificate nangnai graduation certificate tai oro norok nugui tong piro hainai caste certificate rok oro nangnai aadhar card copy rok obo hairong borok sanka o je nangkumani oro important documents song tei norok kaisa kaisa nainai obviously borok je sanmani norok obviously ya party borok no tai norok ni o jaga nugui tong piro hainai shortlist candidate rong bagai oro saka oro norok ni eye test rok o hairok no tei saka medical fitness no tei borok oro norok no kaham ke tam nanai jotono kaisa kaisa nakomani details oro rijak tai norok o job mon pore norok ni salary basang mannai abo sang tab saiman lainai norok nugui tongo pulya bosorong ko norok mannai 30000 klainai tai o jaga bo second year mannai 32000 klainai tai third year norok mannai 34000 klainai protect mas norok salary fix mannai o jaga bo
abo hairo borok o jaga joton rok no ri rijak tai norok o jaga sutti bosong manai hingke norok ni leaves rok tui saka oro privilege leave hingke o jaga 18 din manai norok in a year o tai o jaga o 12 din manai half pay leaves omo kai sick leaves rok ni bagui saka norok kaisa kaisa naina si different song norok ni leaves rok tui bo sajak joton o jaga je nangkukmani details rok no hingke friends song hai norok nugui tong piro norok o job select mani pore norok ni training tam na harjaknai oro joton ri rijak tai norok ni training ni duration bo oro jaga ri rijak tono clear bhabe norok nugui tongo obo hai rok je nangkukmani details song no hingke kaisa norok nai si friends song friends song nangkukmani tep tongka ke nalene oro 2 number kaisa belai ke nangkukmani norok nugui tong piro norok ni age rok tui saka norok jara ST AC candidate rok ga jaga 5 year khlainai AC registration mannai tai o jaga OBC candidate rok ke 3 year khlainai AC registration bo mannai go friend song je apply khaina musonai rok OBC na apply khlaina rak di brok ni je official website mani o website thangai na apply khlai mannai hingke tai toyang nanya krika friend song mono paithak norok nugui tongo jaga tai najang nai krika kono kisu important rok go friend song norok nai tongnai rok na belai kana hambai tinis jotoi norok angbai krangai tongma bagai tai norok am haikeno kata job notification mani tongno musung kai ane channel subscribe khai ton di tai bell icon press khai di jeffrey video ro khai upload no service ka notification mani tongno bagai ang norok bagai haikeno baraha gaten job notification tai tibra hasine job notification channel ni bising tai dial nan bagai site oi tongan gatai jara WhatsApp follow khai rok norok bisi follow khai jon di aptei bang sing chikana update rok no daily no nan bagai chesta khai jong ko friends tini video sing sinai norok nai tongno paitok hai belai kana hambai application je apply khanya mo sanare apply khlai narak mannai go friends sang hai nalen ro apply khaya thanga norok qualification bus nangnai o details sang taw saiman lainai norok noi tongo jagwa jotno kam karkha norok ni o jagwa qualification ko sankai graduate ungjak na nangnai tai o jagwa jara ST AC rok 55% marks mane je pass ungjak norok no ro apply khlai mannai abo hai hanai borok ro rokha jara ST AC candidate dongno tai general rok ke o jaga sanka general OBC EWS rok 60% manai brok pass ungjak gese apply khlai mannai kha khlai norok buji kana nai tai o jaga sangkhan hai saiman laifnai on tik talawo norok nugui tongo umor gor saka oro 27 bosan sai bisingai manglak nei bang kha khlai norok oro clear kana nai tai norok ni job profile norok jotno oro kaisa nugui tongo kaisa norok pore nei mannai friends song o jaga tam khlainai oborok o jaga joton nong no ri rijak tai oro norok nugui tong pira on tik talawo no hai norok o jaga nugui tongo norok oro application fee kaisa norok pay ma khainai norok nugui tongo jaga jara ST AC EWS tai women candidate rok ko jaga 100 rupees khlainai borok o jaga application fee pay ma khainai